Ayŏng adơi, plơi pla ană wa, ta dŏ tơnap tap, yua kơ bruă ngă sat. Anŭn mơnit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, čuh lum kơ ană ƀôn sang ta, laih dơ̆ng ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo răng. Anŭn lĕ, ñu lĕ, hrơi anai lĕ, či ruă ruê kơ abih bang met wa ayŏng adơi ah, kơ ƀuh lum ta hăng tơlơi met wa ta tŭ čŏk hia, ta ur krao. Yua kơ mơ̆ng kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta, ta pơkă ƀu thâo klă ôh, ta pơmĭn, ta mă bruă, ta pơmĭn yua kơ arăng kiăng arăng djru kơ ta đôč, ta ƀu ngă ôh. Sĭt laih yơh, tơlơi anai met wa. Anŭn yơh rĭm čô mơnuih hơdip lŏn ala, ƀu hmâo pô hlơi sơ̆ brơi ta đôč đač. Kăn hmâo pô hlơi lơi djru ta ai mang. Yua hơget kơ lĕ, kơmơi kiăng pơdah, ruă ruê kơ tơlơi anai. Yua anŭn ôh met wa, ayŏng adơi. Abih bang mơnuih lŏn ala anai yua hăng tơlơi huĭ yơh. Yua hăng tơlơi kiăng nao tơlơi huĭ. Lu ayŏng adơi tơña rai kâo, hơbĭn bruă anai čang, jing. Tui anŭn ñu kâo kiăng ruă ruê kơ lĕ ñu hmâo tơña rai kâo bình luận mơ̆ng Facebook. Laih dơ̆ng amăng YouTube, ñu ruă ruê mơ̆n, ñu tơña rai kâo lĕ. Ñu laĭ mơi thâo đaŏ đôč, anŭn ñu laĭ. Mơi ƀu kiăng thâo bruă anai ƀôdah bruă adih ôh. Mơi kăn thâo krăn bruă lŏn ala lơi, mơi thâo kơ Ơi Adai. Ơ met wa, ayŏng adơi. Anŭn kâo kiăng tơña ih abih bang hlơi hmâo pô ñu hmư̆ pơhiăp anai lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Kiăng tơlơi pơmĭn ih, pô pơhiăp anai. Ñu anŭn lĕ jing đaŏ Ơi Adai hă, ƀôdah ñu anŭn đaŏ yang sat. Brơi ih thâo klă. Anŭn pô pơhiăp ñu tơña kâo anŭn kâo lĕ kơ lĕ ñu tleh mơ̆n. Yua kơ pap, yua mơnuih ta mơnuih. Ñu rŏng ngă hă, ƀôdah ñu lông lăng kâo hă, ƀôdah hiư̆m pă. Mơi thâo đaŏ Ơi Adai đôč ñu lĕ. Mơi ƀu thâo kơ bruă lŏn ala. Pơm pah ñu hiăp anŭn, anai ñu lĕ ñu thâo Ơi Adai, kơnơ̆ng gơ̆n ñu djai yơh, ñu thâo Ơi Adai anai ñu. Pơ hơdip lŏn ala anai ƀu gă sat anai ta hơdip ƀơi lŏn yơh. Ta hơdip lŏn ala ta hmâo hmua yơh, ta hơdip lŏn ala hmâo kơnung djuai, ta hmâo lŏn anai ta thâo hơdip. Ƀu djơ̆ ih hơdip ƀơi lŏn ala anai, ƀu kiăng hơdip ih hơdip hăng kơthul dih. Ta thâo Ơi Adai đôč, mrô sa brơi ih thâo. Ih anăm kơmpŭ ôh rup trao. Ih anăm pŭ yang dih, yang anai, yang čư̆, yang ia, yang dih. Ih thâo mơ̆ sa Ơi Adai, sa tơlơi djơ̆ yơh. Samơ̆ tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala anai ih khŏm hmâo bruă ngă anai. Ih khŏm hmâo sang anŏ anai, ih khŏm hmâo lŏn ala, ih khŏm hmâo tơpul. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang brơi ih thâo klă. Đơđa lĕ ƀing tui hmư̆ hăng kơnuk kơna Yuan lĕ. Lĕ ƀing ƀang lư anŭn lĕ, ƀing tơpul ƀing đuaĭ Thái Lan, đuaĭ pơ Mi dih. Ƀing ñu kiăng kơ pơdrŏng sah ñu lĕ. Đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar dih. Nhẹ dạ cả tin, ñu người kẻ xấu ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta pơmĭn lĕ brơi ih hmư̆ pơñen thâo pơklă met wa ayŏng adơi hŏ. Abih bang bruă ƀing anih lŏn dŏ lŏn čar Việt Nam dih, ih thâo klă. Hlơi kẻ xấu ta ih ƀuh yơh. Ih ƀuh mơ̆ hă, tui mă lư anai, dŏ anih plơi Rơbai huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Ƀuh yơh ñu ngă lŏn pơ Hà Nội dih hă. Brơi ih lăng. Rơma năm tỉnh Tây Nguyên ta. Rơma boh kual lŏn Dăk Ngư ta dih. Kâo lĕ ih hmâo rơma čô ƀôdah sa čô anai dŏ lŏn Hà Nội ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo. Ta hmâo dŏ lŏn Hà Nội dih. Tơkăn lĕ sua lŏn plơi pla ñu lĕ. Samơ̆ lĕ ƀing miền Bắc. Mơ̆ng Hà Nội dih ñu trŭn pơ ta. Ñu mă lŏn ta, ñu sĭ ƀơ̆ng pơtâo ta, kơyâo ta. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu lĕ ta lĕ sat. Samơ̆ tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng či phat kơđi kiăng tơ kơ bruă kơ ñu mơ̆ng ngă. Met wa. Ƀu djơ̆ arăng phat kơđi yua kơ ñu mơ̆ng lu. Tui ih ƀuh lu wơ̆t lĕ met wa. Ană čar kơmar ah. Ñu ngă. Yua hơget ñu iâu ta dân tộc thiểu số lĕ. Ƀơi ta pô phŭn pô lŏn người dân bản địa. Pô phŭn pô lŏn. Ñu yap ta dân tộc thiểu số. Samơ̆ dân tộc thiểu số dơ̆ng ñu brơi ta triệt sản dơ̆ng ih tĭng lăng. Tơ ih hmư̆ lu, ayŏng adơi dơ̆ng ră ruai lĕ. Triệt sản ñu, ñu lĕ. Đồng số ñu anai yơh. Đồng số ñu triệt sản găp ñu, hiư̆m pă lĕ tuh kơ ană čơrê pê, lŏn ană mơnuih mơ̆ng tơña ta. Triệt sản lĕ. Ƀơi anai ta brơi ta ih ƀuh klă, thâo pơñen. Ta dŏ dăng čơrê pê ta, rơnŭk prăng đưm ta trŭn ta, lŏn ta rơngai, tơlơi ta dŏ mơak, kyâo pơtâo ta dŏ jor, hlô mơnơ̆ng dŏ đŏm. Ƀuh yơh. Ƀơi ră anai hiư̆m pă ta ră anai. Hmâo mơ̆n. Dŏ mơ̆ng rơnŭk thŭn Yuan trŭn, kơ tui kâo ƀuh. Rơnŭk kâo anai lĕ, kâo hơnai lĕ 46 thŭn. Mă mơ̆ng 96 97 kâo ƀuh, ñu tuh anai lŏn. Ñu tuh anai Yuan, ƀu djơ̆ ñu tuh mơ̆ng plơi ta hmâo, ñu tuh pơ tơlơi. Djơ̆ hmua ană čơrê pê ta, ñu lĕ lŏn. Định canh định cư ñu lĕ ƀuh yơh. Hmua tơnao ih kơ ñu kăn thâo. Kyâo pơtâo ih hiam klă. Tông tê ih ñu mă abih. Yua anŭn ơ ayŏng adơi, mĕt wa, ană čar kơmar, abih bang bruă. Hrơi anai hrơi ta dŏ krŭ, hrơi hrơi ta pơkơdơ̆ng, ƀu djơ̆ hrơi ta dŏ pĕt ôh. Hơdip lŏn ala anai, ih huĭ ih djai, ăt hlâo tơ djai mơ̆n. Hơdip lŏn ala anai, ih huĭ kơ tơnap, ih tơnap ƀơi yơh. Yua hơget lĕ kơ mơi kiăng lĕ tơnăn lĕ. Tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Lŏn ala, ta khŏm thâo krăn kơ lŏn ala. Hơnai lu lu mơnuih ƀơi lŏn ala anai, ñu lợi dụng tôn giáo. Lu lu mơnuih ñu pơblang hăng tơlơi đaŏ. Hiăp ha boh amen, hiăp ha boh amen, tơlơi anŭn ih răng yơh. Abih bang, brơi ih ƀuh klă. Wơ̆t kơ pô mơ̆n anŭn abih bang. Anŭn rơnŭk ră anai ƀing plŏm ƀlŏr, tơlơi rơgơi kơhnâo kơhnăk đĭ rai. Ñu plŏm ƀlŏr kah ñu thâo plư ih. Ñu pơdrŏng sah kah ñu thâo, ñu plư ih, ƀơ̆ng prăk anai, ƀơ̆ng prăk adih. Ta anăm mĭn ôh tui yang sat, ih ƀuh yang sat, ih lĕ yang sat mơ̆. Mơnuih ñu hiam, bruă ngă ñu sat. Ih ƀuh yơh, tui mơ̆ ñu sa čô mơnuih hiam rơkơi, dah sa čô hiam bơnai. Sa čô mơnuih hiam bơnai, mơnuih sat tŭt ñu hiăp plư dah rơkơi ih ƀu lĕ anai ñu. Hiam bơnai kah, ñu dŏ plư lĕ. Ƀuh mơ̆ pha ră ih lĕ yang sat, yang sat ƀah kơ ta lĕ. Yang sat pă ñu dŏ. Yang sat ñu mơ̆ ñu dŏ amăng kyâo, ƀôdah dŏ amăng čư̆, dŏ amăng ia. Yang sat lĕ ñu mŭt dăng mơnuih. Plư dăng mơnuih mơ̆n. Ñu ngă hiam mơ̆ ñu. Pơplih pran jua. Dah tơlơi pơmĭn ih kiăng bơnai, ñu plĕ nao bơnai tăm ih, ƀuh yơh. Tơdah ih kiăng prăk, ñu plư ih lĕ prăk mơ̆n. Tơdah ñu plư ih kiăng mah, ñu plư ih nao lŏn mah mơ̆n. Ih kiăng bruă, ñu plư lĕ bruă mơ̆n. Ñu plih pran jua ih. Anŭn mơnuih lŏn ala anai mĕt wa, lu lu mơnuih đaŏ. Ăt lu mơnuih mơ̆n thâo plư. Rơnŭk anai rơnŭk ih ƀuh yơh. Pơkơtưn pơsua mục sư. Pơkơtưn ngă khua tha sang yang. Pơkơtưn kơ ngă khua lŏn ala. Samơ̆ abih bang bruă ih anăm hmư̆. Tơlơi ngă ih lăng kơ bruă ñu. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ rĭm čô ta thâo, ih lăng phŭn krăn hla, ih krăn hla ƀuh boh yơh. Ta anăm hmư̆, anăm plĕ, anăm plĕ, ơ yơh plĕ. Abih bang. Ră anai kơnuk kơna Yuan, ñu thâo krăn tơlơi đaŏ. Ñu đaŏ kơ yang sat ñu pô, Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc, ñu ƀu đaŏ Ơi Adai ôh. Samơ̆ hră lĕ sut ƀan mơ̆ ñu sô se lĕ ih ƀuh yơh. Lĕ anai kâo tơña, tơña lĕ lu blat wăt lĕ. Rĭm hrơi mơi pơdah đĭ. Ih lăng ơ, rơnŭk 96, 97, truh rơnŭk 2019, 2021, mă 2021 truh 2020 anai. Kơnơ̆ng kơ mơi kơ hmư̆ hing anŭn Thái Hùng. Ñu kơ čô ñu đaŏ. Ih ƀuh mơ̆. Tơm rơbăn, tơm rơbâo mơnuih Yuan ñu trŭn, ƀu hmâo tơlơi đaŏ Ơi Adai. Hiư̆m pă ană Jrai ƀe djăp tơlơi đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lợi dụng tơ ñu ta ƀlĕ, pia pơhrăm tơ ñu, ñu plư ană Jrai ƀe ta đaŏ kơ ñu yơh. Anŭn anai brơi ta ih ƀuh. Pơñen. Ih mŭt thành phố ƀuh Yuan ñu đaŏ Ơi Adai. Yuan mă đaŏ ƀiă mơnuih đôč. Ñu lĕ đaŏ Tin Lành gleh đơi, ƀu anăm ngă tui ôh. Đaŏ Công giáo, đaŏ Công giáo kăn lu, Công giáo kăn lu lĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi ƀu djơ̆ ƀơi ƀă kơ mĕt wa ayŏng adơi, wơ̆t tơpul Yuan, pul Yuan ñu đaŏ. Ƀu djơ̆ ƀu đaŏ, đaŏ mă ƀiă mơnuih. Samơ̆ ƀing ñu ƀiă mơnuih ñu kiăng git gai ană Jrai ƀe ta sel. Ñu git gai kơ ñu kiăng, ñu git gai lĕ ñu kiăng ƀơ̆ng prăk. Ñu ngă sang jơnum ñu kiăng tơbiă prăk mơ̆n. Ñu iâu mơnuih pul ngă khua kiăng ƀơ̆ng prăk mơ̆n, abih bang kơ prăk sel, ñu thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt. Anŭn anai pô pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ rĭm čô kơ ană mơnuih, pô hlơi ngă tui, pô pơhiăp Ơi Adai rĭm čô kơ ană tring, rĭm ƀuh klă, pô pơhiăp anai. Ta thâo khâo răng. Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi pơplư, rơnŭk anai lĕ tơlơi lông lăng, rơnŭk anai lĕ tơlơi pơdjai tơdruă. Tơdah ih ƀu thâo rơbat ôh, ră anai lu tơlơi. Anŭn lu ayŏng adơi ta, tơ ayŏng kơ pô mă ñu ră ruai hiư̆m lĕ. Ñu lĕ tơ mơi anai đaŏ kơ tơpul Yuan anai pă mĕt ñu, ayŏng ñu mơi tlaih mơ̆. Tơña kơ anŭn. Anŭn kâo lĕ pap ñĕ mơ̆n tơdah. Tơdah kâo ƀu lĕ ih ƀu thâo ôh. Anŭn kâo pơhmu tui ih nao pơ hma. Sa čô ama ih pai ruă, ih đĭ pơ tluôn, ñu kiăng ih kơdâo mơ̆ng čư̆, rŏng ai ih tlaih mơ̆n ai ñu. Kâo tơña ñu anŭn, kâo lĕ ih rơmĭn yơh. Yuan djă akŏ, ñu brơi ih kơkuh rup trah, kơkuh tơm. Ñu brơi ih nao, iâu lĕ Hồ Chí Minh ñu, tơm rup Hồ Chí Minh ñu, iâu lĕ Hồ Chí Minh ih tlaih mơ̆n, ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n anŭn. Ih ƀuh yơh. Adoh ƀu lĕ ta čing gơr sang hiam. Ƀu lĕ ta sôm yâo ao jăk. Mơnuih lu hơrbăn hơrbâo ta biă. Anŭn anai tŏ ih thâo mơ̆ng krăn anai. Mĕt wa, brơi kâo brơi ih thâo. Ơi Adai ñu lĕ prăk kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Ƀu djơ̆ ih nao mơnuih lu, ih hmâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum ñu yâo, sang jơnum ñu klă, anŭn ih thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai ñu pơtă kâo rĭm čô ta thâo. Pă ih nao anih dua tlâo čô. Iâu lĕ hơnăn kâo. Kâo či dŏ hrŏm hơbĭt ƀuh yơh.